Евдокимовас Ведено кверде боси. Борти чачаназул чара хвезегӀан, чачаназул рахъалъ кинан вагъилев, капуразул гӀарцухъ дин-ислам бичӀчӀун, чанги мурид вугин боял рачунев. Хьаргабиса МухӀаммадбег. Сардарасул амруялда рекъон, 1858-абилеб соналъул хасало гӀемераб аскарги бачун, генерал Евдокимов чачаназул Басан росулъ рещтӀана. Шамил гьесда данде вахъана ва Тавзан росу щула гьабуна. ГӀурусаз сверухъ ругел рохьалги къотӀун, нухал гӀатӀид гьарулел рукӀана. Муридзабаз рохьахъ тӀадеги кӀанцӀун, тушманасе гӀезегӀан камиял ккезаруна. Цо гӀодоб накӀкӀ лъураб къоялъ Евдокимовасул аскаралъ гьабго рахъалдасан Тавзаналде гьужум гьабуна. Имамасул аскарал Алистанжи росулъе нахъе къана. Шамилица амру гьабуна гьеб росу щула гьабеян. Имамас гьениб 20 къо бана. Цинги гьес Ведено ругезда лъазабуна ИчичӀали росулъе гочаян. ГӀазуги бан, квен-тӀехги гьечӀого муридзабазде бугеб къварилъи бихьидал, имамас хӀукму гьабуна Алистанжиги бухӀун, Веденоре нахъе къазе. Цинги муридзабаз Ведено щула гьабизе байбихьана. 1859-абилеб соналъул февралалъул байбихьуда Евдокимовас Ведено сверун гӀемерал аскарал рещтӀинаруна ва росулъе гӀарада бана. Цинги гьужумалъ рачӀунел гӀурусазул рекӀаразул аскаралда данде рахъана Веденоса бахӀарчиял мугьажирзаби. Пачаясул аскарал нахъе къана. Гьеб сордоялъ киналго наибзаби Шамилил рокъор данделъун рукӀана. Гьез имамасда абуна, ГъазимухӀаммадги вачун, гьев Веденоса нахъе ун лъикӀилан. Гьелъул магӀна букӀана, имам яги гьесул вас шагьидлъани, гъазаваталъе бетӀерлъи гьабизе чи гьечӀого хутӀизе гурилан. ГъазимухӀаммадица абуна, хъала жинца цӀунизе бугилан. Шамил гьелда разилъана ва жиндирго вас ГъазимухӀаммад наибзабазда гъорлъ рагъда бищун цеве вукӀине кколилан абуна. Имам Эрсиной росулъе ана. ГъазимухӀаммадил бетӀерлъиялда Ведено цӀунулеб букӀана 14 наибасул аскараз. Щуго наибасул аскарал ГъазимухӀаммадица росулъ тана. ХутӀарал росдадаса бакътӀерхьул рахъалда бугеб гохӀда гӀарадабиги лъун, гьенир чӀезаруна. Гьев живго имамасул рокъов рещтӀун вукӀана. Ведено росуялда сверун гьарулел щулалъабазул радалги бакъанидаги хал гьабулаан гьес. Евдокимовасул аскаразда чанцӀул гьужум гьабуниги, Ведено бахъизе кӀвечӀо. Хандакъалги рухъун, пачаясул аскарал Веденоре гӀагарде рачӀана ва гьенисан гӀарада базе байбихьана. Гьеб букӀана цӀорораб хасалил заман, Рамазан моцӀ, кӀалги ккун, рагъулел рукӀана бахӀарчиял муридзаби. Гьез Ведено хъала кӀиго моцӀалъ цӀунана. Рамазан моцӀалъул 23-абилеб къоялъ радалалдасан нахъе гӀурусаз ункъабго рахъалдасан Веденобе гӀарада бана. ТӀубараб къоялъ сверухълъиги гъугъалеб букӀана. ХӀурги накӀкӀги гурони сверухълъиялда бихьулеб жоги букӀинчӀо. Муридзабаз маркӀачӀул как балеб мехалъ, ункъабго рахъалдасан гьужумалъ рачӀарал гӀурус аскарал 1859-абилеб соналъул тӀоцесеб апрелалъ Веденоре рорчӀана. Муридзаби ХарачӀоре щвезегӀан нахъе къана. Гьелдаса хадуб Шамилица чачанал Эрсеноялда данде гьаруна. «Нуж руго диналъул хӀубалги бусурбабазул мугъ чӀвалеб буцургиян», – абуна гьес. «Нуж сабаблъун цӀилъана чӀунтараб ислам. Нужеца гӀемерал гӀурусазул биги гӀодобе тӀуна, гьезул къайиги бахъана, гьелги асир гьаруна. ЧанцӀул нужеца гьезул ракӀал хӀинкъун сородизарурал. Нужеда лъан букӀа, чӀаго вугогӀан мехалъ дун нужер гьоболги гьудулги вукӀин. Цониги гъветӀ чачаназул рохьо бугебгӀан мехалъ дун гьаниса нахъе ине гьечӀо», – ян. Ведено бахъун хадуса, гӀемерисел наибзабиги гӀадамалги гӀурусазул рахъалде гьетӀана. Гьанжесалалъ чачаназул рагъизе гъира гьечӀолъи бихьидал, Шамил дагьал муридзабигун цадахъ ИчичӀаливе ана. Имам кидаго живго цохӀо кваналароан. Ведено гьесул рокъоб букӀана тӀурун вачӀарав гӀурус солдатас сайгъат гьабураб чараб кету. Шамилица рукъалъул бокӀнилъ гьелъие бусен гьабун букӀана. Гьеб кидаго гьесда цадахъ кваналаан. Цин кету кваназабун гурони, имам живго кваналароан. ЧӀарбида гӀодовги чӀун, гьес жиндиего квен хӀадур гьабулеб куцалъухъ балагьун букӀунаан кету. Ведено гӀурусаз сверун ккураб мехалъ имам богун чачаназул рахъалъ вукӀана. Чияца кьураб квен кваначӀого чӀун букӀараб кету цо къоялъ рукъалъул бокӀнилъ хун батана. Кету хванилан бициндал, Шамилица абуна, гьанже жиндир иш лъикӀ букӀине гьечӀилан.